Ito na tayo guys. Birthday ngayon ni JK. Dadayo tayo sa JK. birthday, JK. Dadala natin ng konting da. Yan. Bibigay natin. Hi Jake, happy birthday para sa ito. JK. Jake, Ano ito? ilaw, ilaw. Anong masabi mo, JK? Ano masabi mo, Jiggy? Ang birthday mo. Jake, happy birthday. Ang masabi mo, Jiggy? Ako. Ta Jake. Oh, Jiggy, ang masabi mo? Ito pa Jake. Labas ng titi mo, nakatiti. Ay, Jake, Robin oh. happy birthday Jake. Happy birthday to you. Sige. Wata, sige. Jake, happy birthday. Birthday mo, ano masabi mo? Ang birthday mo? Anong wish mo? Salamat, Lumaya salamat. ka. Papalayan natin. Jake, papalayan salamat, natin. Jake. Hindi, papalayan natin. Wag. Papalayan natin. Lalaya ka, gusto mo lumaya? Papalayan ka namin. Let's go, let's go. Sala pa yata sa laptop.